naragsak nga narigat ti kasasaad mi. Ta tiga po nagatado ti lak-aman mi nga sao no iti no kam makilimos. Kanda kami petihan na hanarebeng nga maiteden so nga narigat unay ti kanda kami di orehanan nga mabalin nga lak-aman kasjay. Makilimlimos nga rod narigat unay ti kwa manggapot ta awamot ti pamuspusan mi nga sa bali. Aramiden mi latta ata anya nga rod ka awamot ti kwa na sapa kami mata na ulila. Narigat apud no ta no ko patugan da pa iti kukda ti imak unuhan warasyan da ti bugong kasjay. So nga narigat unay ti kwa no pay dagiti tao nga na sa bali ti pampanuno na kasla nalakaunay ti panagsapol mi nga saan narigat mo la kasla tatakit pati ta simbahan nga sinait iparparit pa yan di padi nga mapang kami agtugaw dita iso ti nangnangro nga pangalalami ti pagbibiyag mi Biyernes ken Domingo isir-sermon na pa yan nga saan na kami nga ikan so nga narigat unay ti kasasaad ti kami nga makilimos so nga no adakad panakabalin na da kayo nga makangagkin makaamo kadati nga kwa no mabalin ti agpakaasi ta tulungan da kami uri no anya lang nga banag. No pay no kasjay met nga do ti masarasarakak nga kwa adu pala ang ti masarakak nga naayat ken naasi kada kami kano masarakak ida handa pay nga ajay mapore maulit-ulit ko nga dawatan ida mangited da ken adda pay mangyawis nga mapan kami makipangaldaw mo ti balay balbalay da so nga adu dagiti tao nga kuan nga mas adu pay lang dagiti naayat ken mga nga sikada kami ta nga rod naasi da itag iso ti ala dati agundaway tapno makapagyaman na idanon ko ti nalaos sa panagyaman ko kadakwada ken sapay la ko matadida maumuma nga tumultulong ti kaskada kami. Ken idawdawat ko mo ti apo tarabayan ko mo ti apo dagiti tao nga addaan ti panagpampanunot nga nasaya at lalo nga parang ayon na ko matibiyag da ken ipayan natin yung bagagasgasa da salun da nga kankanayon tado ti pakairamramanan mi nga awan ti gasa na. Langit sa gabing maligalig ay walang alaala ng naglahong saya sa lansangan nagkalat mga dahong lagas at ang hangin umiiyak. Oray no kasano ti rigata nagpasarami nagsiraragsak kami latamot nga mangururay ti nga dumteng kada kami ni patay awan na pulos ti ritual ti panagdin nami siraragsak kami nga kankanayon at agkinawatan kami agdinbinulig kami ti ragsak in ginawa sa pala ko mata kankanayon tarabayan na kami ti apo aging gana kim patay panaglangan-langan ni si aayat ti tumunggal maysa kada kami naragsak kami nga agasawa oray no kasto ti rigat ti kasasad siraragsak kami pagyamyamanak met kini apo nagsinarak kami naadaan kami ti upat nga anak ken isodan to met ti mangaywan kada kami ti panagbaket ken panaglakay mi palubos ti apo tamanayon kami pay nagbibiyag.
siyak ni Antonina, asawak ni Edison. Siyakmat ni Edison, asawak ni Antonina. Daytoy ti biyag ni